ngaqala ukufunda yanyanyeka sinyoni yathi khona okuzayo kade kusudlamini uyakhala udade wethu uthi hayi amanzi awakheni ukhona isihlahla esinyakazayo kanti nyakaza ukufoka dlamini ngiyanibongela bangcwele wathi mayeseyakasine wathi intombi masehla sehlela phansi emfuleni wathi leyo eyodwa ithula imbiza ibeke phansi iphuzise wathi yiyo eyongilusela amakameri akithi haleluya funa ukuthi namhlanjena ntombazane yami nami ngugogo wakho siyifemele igama abangcwele sithe kuyothi masekuzima phela emshadweni kuzima ukhona isikhathi sokukhala ungabonwa manje bese uyaqasha uthi ayilele nawe donso wakho umkabelo uze solala ukuze inyembezi zesuku Zizipho Jesu uyayilungisile omdala uthi hlanganani makoti nomkhwenyana phathane kahle emshadweni singafundisi hayi mele silasenathi izinto abantu abantu abasha hawu uyakubona mina ngibona sematweni We would like to wish you happily ever after. Tobile, my well-being, from Splongile and Tomon Tabela Mastrada. Hayi kuthiwa ngoba zodla isikhathi singalokho njani liyashisa sesizovala lo mcimbi kodwa ngijonyazwa ukuthi ontanga yami lapha bahlulwa izalukazi makoti nomkhwenyana nazena iponiponi boy nawe makoti yabona le mali yami le yayibona njani neyinamba zakhona ngibhale phansi ngithi ngale mali yami lehlangane kanje ngicela ukuthi boy mina ngibiza ngoboy lami igama wafikela kuboy elami ngedwa ke lelo gama kuboy wami makoti ngicela ukuthi nibambane nomkhwenyana wakho bize nifice isikhathi sokufa uma ngabe sekufika isikhathi ukuthi niyahlukana indaba zakhona ngibhale phansi ngicela ukuthi nibuyiswe njengoba injanga ufuna ukuyazi ngicela ukuthi nibambane ngale mali yakho
Inezanga zewondaba esesitayini ingadideki ngaso Angeke ngilula ukholo la